Nyob zoo kwv tij Hmoob nyob rau lawj kob xwb los yog qab ntuj no. Hnub no yog tim 9 lub 10 hli ntuj 2015 sij hawm tsaus ntuj ib tag hmo yog 11 teev 35. Ntawm no kuv yuav los hais txog rau nej sawv daws, kuv lub npe hu ua Tswm Meej Vaj. Kuv yuav muaj peb sob lus los hais rau peb Hmoob, hais rau nej hais tias kuv yuav los nyeem peb sob lus los yog peb nqe lus no rau Hmoob hais tias peb Hmoob tsis pom zoo peb Hmoob muaj teb chaws, yog vim li cas? Nej xav li cas nej cov coob na? Nej pom tias peb Hmoob tsim nyog muaj teb chaws, ces qhov no peb yug los xwm tiam na kwv tij Hmoob. Peb los ua ib haiv neeg tsis tseem ceeb nyob hauv ntiaj teb no hu ua Hmoob no na, kom nej txhua tus cov coob yog cov uas tsis pom zoo Hmoob muaj teb chaws, mas nej yug los xwm tiam os, yog nej tus twg tsis pom Hmoob txoj kev los tsim nyog ua lub neej nyob ntiaj teb no muaj teb chaws muaj haiv na yog. Ua luag leej tib neeg txhua haiv neeg nyob hauv ntiaj teb no txawj hais lus yeej muaj cai muaj teb chaws ib yam na. Cov tsiaj cov txhu yeej muaj, ua li hais ciam dej ciam av noj zaub na, nram zaub na, kom peb txhua tus yuav tau xav txog li ntawd peb thiaj li xav hais tias tsim nyog Hmoob muaj teb chaws. Yog Hmoob tsis kam muaj teb chaws ces Hmoob yeej yug los xiam swb teb swb chaw, swb zej swb zos, swb lub qab ntuj no huab cua, swb xyoob swb ntoo tib si na, swb txhua yam txhua tsav nyob hauv ntiaj teb no os kwv tij Hmoob. Mas kom nyias xav nyias tus kheej hais tias yus yug los ua ib haiv neeg lawm, yus hais yus ib tsav lus ib yam lus lawm, yus tsis yog hais luag lus lawm, yuav tau nco txog yus tus kheej hais tias yus yog muaj nqis mus li cas rau yus haiv neeg na. Kom tsim nyog peb txhob muaj lo lus tias Hmoob tsis tsim nyog muaj teb chaws, Hmoob tsis muaj pom zoo Hmoob muaj teb chaws no na. Qhov no yog peb yuam kev loj tshaj plaws, yuam kev rau yug los yuam kev ua neeg lawm na. Yog tias yus xav li ntawd tsis tsim nyog yus yog neeg lawm, yus yog ua ib tug tsiaj, twb tsis tsim nyog ua tsiaj lawm thiab, xyov tsim nyog ua dab tsi thiab na kwv tij. Mas kuv muab nqe ib los hais li no rau nej. Nqe thib ob kuv hais rau nej hais tias peb Hmoob kev kawm tsis tau txawj, kawm tsis tau txaus, peb thiaj li ua li hais xav tias peb tsis tsim nyog los ua muaj nuj nqis rau hauv ntiaj teb no kom peb ua neeg nyob. Peb niam peb txiv yug peb los peb zoo li lub siab tsiaj xwb, peb tsis kam ua los mus sib pab npaj lub teb lub chaw rau peb haiv neeg Hmoob ua lub neej nyob rau lub lawj kab xwb no, mas peb thiaj li los mus sib cov nyom yam tsis muaj nuj nqis. Ua neej nyob hauv lawj kab xwb no peb txhua tus neeg muaj nqis tib yam, muaj roj muaj ntshav, muaj laj lwm tswv yim ib yam nkaus na kwv tij Hmoob. Kom nyias saib nyias tus kheej tau tau os, nyias saib nyias tus kheej zoo zoo kom muaj nuj nqis os. Yog peb saib peb tsis muaj nuj nqis ces peb thiaj hais tias peb tsis tsim nyog muaj lub neej rau hauv lawj kab xwb no na kwv tij. Nyias xav nyias tus kheej, nyias xav nyias tus meej mom txhij txhua kom tsim nyog ua neeg thiab, ua neej ua neeg thiab na. Mas nej thiaj li yuav xav tias tsim nyog, yog yus hais tias yus ib haiv neeg phem no ces yus tsis tsim nyog los ua muaj nqis rau Hmoob no na. Mas kuv hais li ntawd rau nej. Los mus nqe thib peb no, Hmoob cov coob siab tsiaj xwb tsis yog siab neeg, zoo nkaus cov tsiaj nyob tom Africa nyuj twm no na yog, yus muaj kub tab sis yus tsis xam maj nrau tsov ces tsov los dua yus cov neeg tsiaj ob ncag ob ncig ntawd yuav tuag tsis tuag ntawd mas qhov no yog yus yog cov tsiaj tsis muaj kub, tsiaj ruam na. Ho yog yus haiv neeg Hmoob tsis muaj cov neeg paub tab txawj lub tswv yim pom deb pom dav, lub siab lub plawv zoo, tsis los pab kom Hmoob mus ciaj teb chaws ces qhov no yus yog ib cov neeg ruam tshaj plaws, ruam tshaj tsiaj na. Mas tsiaj mas tseem muaj cov tus puav los thaiv cov maum, thaiv cov me nyuam na. Peb cov neeg txawj neeg ntse, peb tsis los tiv thaiv kom peb haiv neeg txhob raug ploj raug tuag raug tsim txom hauv txhua lub teb chaws uas peb Hmoob nyob, ces peb yog ib cov neeg ruam tshaj plaws. Ua li lawv hais, peb mas ruam ruam 99.9.1 tug tej ntawd thiaj yog tus neeg xav tau hais tias yog xav kom Hmoob muaj kev thaj yeeb nyob xeeb los yog Amelikas tias phij no na yog. Mas qhov no yog yus yog tsis kam los sib pab muaj teb chaws ces yus yog ib cov niag tsiaj nyob tom nras Africa es no tsis paub hais tias yog hlub yus cov tsiaj no kom no tau zoo nyob tau zoo noj no na yog. Yog yus Hmoob tsis hlub yus Hmoob ces yus tsis pab txhawb nqa kom Hmoob los muaj ciaj haiv ciaj teb chaws ces yus yog ib cov neeg ruam tshaj tsiaj ntawd lawm. Tsim nyog ntuj txhua ntuj lim coj mus nyob ntuj lub qhov taub to qab lub qhov taub to qhov es coj mus nyob ntsiaj tsis hnov mus pom xwb na. Mas kuv hais li ntawd rau peb txhua tus neeg kom thoob tsib tag nrho zaum no sawv los ua neeg zoo tiag tiag los sib koom siab na. Mas nej tsis kam los koom tsis kam los txhawb, zaum no ces peb Hmoob yuav puas tsuaj zaum no. Tag peb cov laus no ces me tub me nyuam yuav ploj lub npe Hmoob mus na. Qhov kuv tias ploj lub npe Hmoob no mus, cov nyob Suav hais lus Suav me tub me nyuam, yus cov yus yug rhev los twb hais lus mab sua xwb. Yus cov xeeb leej xeeb ntxwv ces kawg hais lus mab sua ces cov puag tom tiam thib peb ces yuav tsis muaj dab tsi ntawm yus Hmoob lawm na. Mas kawg tuag ntsiag to na, lub npe Hmoob ces tuag ntsiag to hauv ntiaj teb no tsis muaj lawm. Mas xav kom no nej txhua tus thoob tsib tag nrho lub hlwb pom kev deb pom kev dav na. Mas xav kom ua neeg nyob yog tias peb tsis thoob leej tog tawv ces peb yog ib cov neeg tsis muaj nqis rau Hmoob na. Peb cov neeg paub tab, cov neeg paub txog txoj kev txhawj xeeb na yog. Nqe thib plaub no kuv muab plaub nqe rau nej xwb xav xwb. Nqe thib plaub no, ntsaum no, ntsaum nab thiab ntsaum liab puas nyob tau ua ke? Nej xav, ntsaum nab yeej kawg nyob ntsaum nab qhov, ntsaum liab nyob ntsaum liab qhov na. Peb Hmoob lub hlwb tsis ua hauj lwm lawm, txhua cov coob yog cov hlwb tsis ua hauj lwm lawm thiab tsis paub Hmoob muaj nqis npaum cas. Kuv yuav los muab dab neeg ntsaum txoj kev txawj kev ntse los hais rau peb Hmoob kom peb yog neeg los peb yuav tau kawm me kab me ntsaum ua neej thiab. Ntsaum nab yeej nyob ntsaum nab qhov, ntsaum liab nws nyob nws ntsaum liab qhov na, tsis lam nyob ua ke. Nyob ua ke ces sib tog sib tom ces tuag lawm. Ntsaum nab yuav tsum muab ntsaum liab tom tuag tuj noob na, mas ntsaum thiaj, ntuj thiaj cais ntsaum nab nyob ntsaum nab qhov, ntsaum liab nyob ntsaum liab qhov na. Peb Hmoob no peb yog ib haiv neeg Hmoob, peb hais lus txawv, peb yuav nrog mab nrog Suav nyob tsis tau. Peb nyob ces luag yuav quab yuam caij tsuj yus, rhuav tshem yus li niaj hnub nim no na. Kom nyias xav zoo zoo nyias tus kheej os, tsis tau raug koj tsis tau raug kuv, tseem raug lawv tod xwb ces wb hnyos thiab wb thuam thiab wb luag thiab wb no ua li hais tsis quav ntsej na. Tab sis yog raug wb tus txheeb tus ze no ne, yog muab hais hais nqaim nqaim li peb, kuv hais kuv tus kheej koj hais koj tus kheej xwb no, yog raug wb no ua li wb puas mob siab thiab? Yeej mob siab lawm yom. Raug Hmoob ntiaj teb no ib lub teb chaws twg rhuav peb ib tug Hmoob ces mob tas Hmoob siab na. Yog koj kuv wb tsis mob siab ces wb yog siab tsiaj thiab siab mab sua lwm hiam uas no yuav rhuav tshem Hmoob xwb os. Mas xav kom peb Hmoob txhua leej txhua tus thoob leej too tod, pom kev thoob leej too to taw, paub txoj kev zoo, txoj kev tsim nyog ua neeg Hmoob thiab, es los mob siab txog tias yus yuav tsum, yus haiv neeg yuav tsum muaj yus ciam dej ciam av, luag lwm haiv neeg yus muaj, luag muaj luag ciam dej ciam av. Qhov no thiaj yog ib qho uas zoo thaj yeeb nyab xeeb phij, yog no Meskas tias democracy los yog txoj kev zoo ntawm yus haiv neeg Hmoob na. Mas kuv muab plaub nqe lus no los peb xav peb kawm kom tsim nyog peb txoj kev no, peb xav tsis txog txoj kev ua neeg es peb pheej yuav ua neej raws luag mab sua, ua neej raws luag lwm haiv es yus haiv neeg tsis muaj cov los cawm seej, ces cov neeg tawm sab nraud zoo li tej tsiaj tawm sab nraud ces tsov tom lawm xwb. Mas peb cov Hmoob ces zoo nkaus li tam sim no raug tsim txom li cov tsiaj tawm sab nraud ces tsis muaj cov thawj tsiaj los tiv thaiv ces tsov tom. Peb cov neeg tsis muaj cov thawj neeg los tiv thaiv txoj kev zoo ces plaub ntug ces yuav muaj luag lwm haiv neeg rhuav tshem muab peb Hmoob txiav caj dab tes taw taub hau ua pawg ua lug, muab tho plab tho plawv tho txhua yam hlwb txhua yam no mas tsis tsim nyog. Hmoob cov muaj hlwb muaj hau, cov neeg thoob leej to taw txoj kev ua neeg tsheej txiv neej Hmoob yuav tsum los tiv thaiv Hmoob na. Mas kuv hais los xaus li no kom sawv daws txhua tus txhob pw tsaug tsaug zog lawm, yuav tau txhob muab tog hauv ncoo rau siab siab, yuav tau muab pob zeb muab tog ntoo los rau hauv ncoo es xav na. Hmoob txoj kev ua neej tsis yog yuav yog yooj yooj yim lawm, txoj kev ua neej yuav tsum yog txoj kev no siv zog tas zog tag nrho yus lub zog noj mis, tag nrho yus lub zog noj mov los ua pab Hmoob mas thiaj zaum no thiaj yuav mus ciaj haiv ciaj teb chaws no na kwv tij Hmoob. Noj qab nyob zoo nej sawv daws txhua tus.